Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Frer e ser an Islam, nou ena kat pwin tre inportan ki atase avek lakestion de zakat lor marsandiz, zakat lor biznes. Alor, sa kat kestion tre inportan parski li form parti de larealite bann biznes. Toudabor, partnership. Si par exanp, mo dan enn biznes, e sa biznes la, nou a kat dimoun partner. Alor, kouma mo tir zakat? Eski nou kapav tir zakat an gro, biznes la, konpletman, vedir nou tir enn sel zakat, oubien sak partner tir so zakat? Normalman, frer an Islam, meyer, lideal, se ke sak partner tir zot zakat indepandaman de lot. Kouma nou trouve oparavan, se ke mwa, antan ki enn biznesmenn, mo ena enn par de sa biznes, mo ena enn par de profi isi, me sa pa anpes mwa ki mo ena lezot biznes. Sa pa anpes mwa ki mo ena lezot larzan alamezon. Sa pa anpes mwa ki mo ena sertenn bann lezot rises ki pa konsern bann lezot. Donk, pou ki nou pa fote dan konpil nou bann rises, alor li inportan ki sak dimoun, li meyer ki sak dimoun tir zot zakat indepandaman de zot partner. Alor, par exanp, nou biznes, mwa avek kat kamarad, nou ena enn biznes ki alafin, kouma nou fini tir tou depans, kouma nou finn explike lafwa pase, mo trouv mwa avek enn som larzan. Mo trouv mwa avek 1 milion roupi. Alor, si nou tou egal dan partnership, sakenn, vedir enn par egal 25, 25, 25%. Ki vedir, sa 1 milion la, li diviz an kat, se 250 000 par personn. Definitivman, si mo ena 250 000, zakat aplikab. Alor, donk, si selman sa se mo sours larzan, mo pena okenn lezot larzan, mo nek ena pou tir sinpleman 2.5%, 250 000, e mo traka inn fini. Par kont, si mo enn partner dan biznes, me selman mo par dan biznes li tre mwins. Alor, mo ena trwa dimoun, zot par dan biznes li 40, 40, fer 80, lot la, la li ena 15%, fer 95, mwa mo ena 5%. Ki vedir mo ena selman 5% dan sa biznes. Alor, 5% dan sa biznes, nou ena enn final som total apre tou bann dedwir, tou bann depans, nou ena 1 milion. Ki vedir 5% de 1 milion, komie li ete, frer an Islam, se 50 000. Selman sa se mo rises. Si mo pena lezot rises ankor, ki vedir mo pena zakat pou tire mwa, parski mo ena selman 50 000. Alor, mo kapav form parti dan enn biznes ki pe raport par milion, me mo par dan sa biznes li selman 5%. Kan mo evalie 5% par rapor a sa sif ki ena dan mo biznes, li reprezant selman 50 000. Alor, si mo pe pran mo reper lor kom nisab, ki vedir mo pena zakat. Si mo pran mo reper lor kom nisab, alor mo pena zakat dan sa sitiasion. Donk, sak manm, sak partner, li tir so zakat indepandaman de lot pou ki li asire eski li pe vreman tir zakat oubien non. Sa se premie pwin ki tre inportan kan nou pe koz partnership e zakat. Deziem pwin ki tre inportan dan biznes, frer an Islam, ki ena boukou bann biznes ki zot fer, zot fabrik bann kiksoz. Biznes fabrikasion. Mo enn tayer. Mo aste latwal, mo fer linz e mo vande pret-a-porte. Oubien mo enn menizie, mo aste dibwa e mo aste boukou bann akseswar pou mo fer bann meb, bann sofa, bann latab, et cetera. Alor, ninport ki dimoun ki servi bann materio, raw materials, pou li fabrik bann kiksoz pou li vande. E mem enn dimoun ki enn bandari, li aste diri, li aste zepis, li aste boukou kiksoz li garde. E petet li aste laviann konzele, li gard dan so frizer. Kan li gagn komann, souvan, tou le semenn li gagn komann, alor li vann sa bann kiksoz. Ninport ki kiksoz ki nou pran kom raw materials, zakat li aplikab lor raw materials. Ki vedir, enn menizie, sa bann bout dibwa ki dan so menizri, sa bann bout dibwa, sa tayer, sa bann latwal ki ankor dan roulo, si li ankor ena valer, sa bann dibwa la, si ena so valer komersial, ki vedir kapav servi li ankor dan fabrikasion bann lezot meb, e sa bann latwal ki ena dan magazin de sa tayer, ki li kapav servi li ankor pou kapav fer bann lezot linz, oubien pantalon, et cetera. Alor, kan li pe fer linvanter de so biznes, li bizin inklir sa bann raw materials pou ki li kapav gagn enn sif ki li azout dan so biznes, valer de so biznes. Donk, mem raw materials ki finn fini fer bann prodwi ki'nn reste, si li ankor ena so valer, nou bizin kont li dan nou zakat. Trwaziem pwin ki tre inportan, se assets. Eski boukou dimoun fer konfizion ant biznes e assets dan biznes? Bann kiksoz profitab ki mo gagn profi ar sa, e bann assets ki mo servi pou mo fer mo biznes. Mo ena mo bann item ki mo vande, mo aste, mo fer profi, e mo ena bann assets. Ki diferans ena ant lede? Assets dan biznes vedir bann zouti ki mo servi pou mo fer biznes. Se pa bann item ki mo vande, mo servi kom mwayin pou mo kapav fer biznes. Par exanp, mo ena enn loto ki mo servi pou mo al vann lartik. Savedir sa loto la, se enn mwayin pou mo vann mo lartik. Ki vedir lartik enn lot kiksoz, mo loto se enn mwayin pou al vann mo lartik. Sa loto la, se enn assets. Par exanp, mo ena enn batiman. Dan sa batiman la, mo ena enn bizoutri. Oubien, mo finn met soulie ladan. Alor, ki mo vande, mo vann soulie. Ki mo vande, mo vann bizou. Sa batiman la, se enn mwayin pou mo kapav realiz mo biznes. Sa batiman la, se enn assets. Parey koumsa mem, mo ena enn lokal. Ladan, mo fer meb, mo ranz bann meb. Sa bann meb la, mo vande. Sa lanplasman la, mo servi dan lakel mo ranz mo meb. Sa batiman la, se enn assets. Alor, tou bann assets, kouma ou finn trouve kom lexanp, pena zakat lor la. Mo ena bann materio, mo enn mason, mo enn kontrakter. Sa se mo bann zouti. Mo ena katapilar, mo ena masinn perse. Sa se bann zouti ki mo servi pou kapav prodwir enn lakaz, pou kapav ranz enn lakaz, pou kapav fer enn biznes. Sa bann zouti la, se bann assets. Ki vedir, ni lor zouti ki mo servi pou travay, ni lor transpor ki mo servi pou al fer biznes, ni sa lokal ki mo servi dan lakel mo fer mo biznes, zakat pa aplikab lor bann assets. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.